Si labang so tha tak ni litan pon lah lo Karbiang long district council long det pen je kurusar atu pan la sonong nam ki pipon pu banga pin lang la sinon la non ki kibom asar itu ma Dr. Tuliram Rohang alang likabor ipen si asama chief minister Dr. Himanto Biswa Sarma alang li tumbahin kibor ipen na joksip kini nili tumla kartli ki phejo kurusar tumpan nong nam ki pipu ke non apong ke ceng silo la se alang li tumpan ni tum kurusar ka dukawe atum to anbes tam alang tuman churulo tangre la posan thak man muning ka sengkan sa me ki pon ni la posan ka chimi amon posan tumal ka dumong dum ola sila bangso aningkan wang stamela kurusar tuman nong nam am pipon bomji pusi alang tuman pacini pon tangre pini la mai long na tumbang ko ana pansi ka bangso chekeron pen pini la bangso mai long ni tumbang paroi ni so se pansi ki cheron pon la sila nang chetong dunde tuman bang puthot ahem pansi pali pon tangre la pini la bangso chekeron pon la ke kurusar tum do hoidi la pansi break jam la so chekeron pon la alang tumla la bangso kurusar ke thek pini bangso kang wais na to na bangso hatang kai pa yul pon oh kalai lo la si rong rup long rong marjong pulote itu maron barim to rong nok ma kenang sot kak lige phejo lapen ke ucepi du huidi lapen ke la baroy lapen ke la kiba kangthi ke cham kakre tuman da kenang sot la sila non pini ke chetongan ke la rong long kenang sot kak lige phejo tum kenang sot abang pu bang pisai del amara bangso mai long patir pipon la komata tumsi patir pipon la bangso la bangso mai long patir pipon na bangke Karbiang long kang bangke la Karbiaron barim cing rumah mai pensi patir pipon lo lapen ke la kiklem medam bangke la indigenous Karbi Youth Council pensi patir pipon lo peladang ni litim ni diblong stamela aron barim cing rumah mai pensi patir pipon lo pini la bangso belong lumahu sarpo konanat pensi nang sitong duni lo lumahu sarpo bangke alui sarpo isam ni litum chang pon lo dak local mesi sar pu biturong pi pansi chang pon lo la selang li si cek ron nang paprang lo lapen ke la aron barim ke japon along Dr. Kiba Dorom Sing teron nang cetong dun lapen ke kangjang terang sar alang litum nang bhani nang cetong dun to churu ilo kamo la sote balang tu hot service kadok we Karbiang long hawar pen setami east west pen bang suri ki thong so se de abang ko han hot akimi second phase of list pitang alo lasi ningarong pik pini lason si kadok we pan ini tum kacip honai chief minister ini tum majok pendapat pik ini tum kurusa tum pan setami lason hos ini tum aron barem ikroya tum ipathir tum aphan lason si ini tum ke tangka poisa ule tum kelong u budak kalis setami chief minister alang le methang aphan pen one time financial assistance nang gipi lake ilitum ningarong pik nang si lapen la solo got ilitum kacing honai CM Dr. Tuliram Rohang alang le kacing ki kacing hang pen setami chief minister lamcak nang gipi teng pen alang le cingki cithan pen si labang so program ke nam tang tara lang so long nalitum kadu setami nang citong lo mesen pen pacun pilong lo la sipini nili bawar long setame katu gawe labang so acek nang letang no pini nang litum hang pipajir pon ko la si labang so acek abang ke nang litum methang icon along si nang litum labang so acek abang ke nang litum beng along dam si jomanang ko la pen nang litum dong si account na welang utang te prapjin pen account abang ke nang litum kulinan ko bengalong kidutang tumbang ke doy muchoji nalitum pinidong si